Selamat pagi semuanya. Selamat pagi. Apa kabar? Baik, luar biasa. Ada. Oh. Cukup istirahat semuanya? Cukup. Kok pada muka bangga kayak aku? Boleh aku undang semuanya untuk bangkit berdiri? Kita mau buka ibadah kita dengan berdoa. Yuk mari kita berdoa dulu yuk. Bapa kami yang di surga, kami datang ke hadirat-Mu Tuhan. Kami datang ke hadirat-Mu dengan penuh ucapan syukur Tuhan. Atas minggu kemarin, atas istirahat kami yang nyenyak. Atas berkat kami, atas berkat-Mu yang selalu kami rasakan Bapa di hari-hari kami. Bapa kami berterima kasih Tuhan kalau kami boleh berkumpul di tempat ini. Pada pagi hari ini kami percaya kalau misalkan ini adalah sebuah pilihan yang datang dari hati kami Bapak yang Engkau gerakan Tuhan. Dan kami percaya Engkau ingin bekerja dalam hati kami, dalam hidup kami di tempat ini. Ja, Herr, wir glauben, du willst arbeiten und wirken in unserem Herzen. Kiranya Roh Kudus-Mu yang bekerja Tuhan, Dein Heiliger Geist wirke, Herr. Roh Kudus-Mu yang memenuhi tempat ini. Dein Heiliger Geist fülle diesen Ort. Dan kiranya hanya kehendak-Mu saja yang terjadi. Und dein Wille geschehe. Dalam nama Yesus kami berdoa. Und wir haben deinen Namen haben wir gebetet. Amin. Amen. Amin, amin, amin. Boleh bertepuk tangan. Gemeinsam klatschen. Aku percaya kita semua datang dengan pilihan yang tepat di sini untuk menyembah Tuhan kita yang satu. Yes. Mari kita sama-sama naikkan hidup yang kita pilih. Hidup yang kupilih membuatku berarti. Karena Yesus Tuhan, tempatku percaya dan berharap. Ku buka mataku, lihat sekelilingku. Ku harus nyatakan kebenarannya yang membebaskan. Karena kuasa-Mu, karena kehebatan-Mu, ku dapat lakukan perkara besar yang Kau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Boleh aku undang semuanya untuk bertepuk tangan? Kita nyanyikan dengan sungguh-sungguh. Hidup yang kupilih membuatku berarti. Karena apa? Karena Yesus Tuhan, tempatku percaya dan berharap. Ku buka mataku, lihat sekelilingku. Ku harus nyatakan kebenarannya yang membebaskan. Karena kuasa-Mu, karena kehebatanmu, ku dapat lakukan perkara besar yang Kau janjikan. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku. Oh Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus, Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Kau sahabatku, berada di sisiku. Kau sahabatku selama-lamanya. Yesus ya, Kau sahabatku, berada di sisiku selama-lamanya. Yesus, Kaulah sahabatku. Yesus,
Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku, oh, Yesus, Kaulah sahabatku, Yesus. Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber kuatku, oh, Yesus. Kaulah sahabatku, Yesus. Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber. Sekali lagi kita naikkan Yesus. Yesus, Kaulah sahabatku, Yesus. Kau yang akan selalu berada di sisiku. Kau sumber. Oh Yesus, Kaulah sahabatku, Yesus. Kau yang tak pernah jemu-jemu di sisiku. Kau sumber kuatku. Kau sahabatku, berada di sisiku. Kau sahabatku selama-lamanya. Kau sahabatku, berada di sisiku selama-lamanya. Boleh tepuk tangan bagi kemuliaan nama Tuhan. Wir geben Gott die Ehre. Semua bersyukur kalau kita punya Tuhan yang gak pernah meninggalkan kita. Sind wir dankbar, dass Gott uns nicht verlässt? Amin. Kalau gitu kita naikkan syukur kita sama-sama. Kalau Also kita wollen punya wir Tuhan yang gemeinsam begitu unseren hebat. Lobgesang bringen. Semua boleh bertepuk tangan. Lass uns gemeinsam klatschen. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Kasih yang menembuhkanku, selamatkan dan pulihkanku. Kita naikkan syukur kita. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu. Kita naikkan dengan penuh ucapan syukur. Kasih yang begitu besar. Kasih yang begitu besar, lebih kuat dari dosa. Amin. Kasih yang menemukanku, selamatkan dan pulihkanku. Ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri, dan kini hanya untukku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu. Mari sama-sama kita naikkan syukur kita. Ku naikkan syukurku, ku naikkan syukurku, ku tak akan berhenti memuji, meninggikan namamu selalu, menari, memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu ku tak akan Puji, meninggikan namamu. memuliakanmu. Dibebaskan, dibangkitkan, hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu. Hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu. Hidup yang kau beri, dan kini hanya untukmu.
Siapa yang percaya kalau Tuhan kita baik? Wer glaubt, dass Gott gut ist? Seringkali mungkin kita menemukan kita di kondisi di mana kita nggak bisa selalu berkata kalau Tuhan tuh baik. Wir sind oft in einer Situation, wo wir vielleicht nicht sagen können, dass Gott gut ist. Aku nggak tahu ada masalah apa dalam hidup kalian atau pergumulan apa yang sedang ada kalian hadapi. Ich weiß nicht, welchen Herausforderungen ihr gerade entgegensteht. Tapi satu hal yang aku percaya kalau Tuhan tuh selalu baik. Aber was ich glaube, ist, dass Gott immer gut ist. Minggu lalu atau 2 minggu lalu aku sempat lihat satu postingan. Vor 1-2 Wochen habe ich einen Post gesehen. Tulisannya, Der sagte, when God says yes, wenn Gott Ja sagt, He blesses you. dann segnet er dich. Ketika Tuhan berkata iya, Ia memberkati engkau. Wenn Gott Ja sagt, dann segnet er dich. Ketika Tuhan berkata tidak, Und wenn Gott Nein sagt, when God says no, He protects you. dann beschützt er dich. Ia melindungi engkau. Er beschützt dich. When God says wait, Wenn Gott sagt, warte, then He prepares you. dann bereitet er dich vor. Ketika Tuhan berkata tunggu, maka Ia mempersiapkan engkau. Wenn Gott sagt, warte, dann bereitet er dich vor. Kalau mungkin kalian belum bisa menemukan jalan keluar, Wenn du noch keinen Ausweg findest atau kalian mendapat jawaban tidak dari Tuhan, oder du eine Nein-Antwort bekommst, percayalah kalau Tuhan tahu yang terbaik. dann sei dir sicher, dass Gott weiß, was das Beste ist. Bukan selalu keinginan kita yang harus terjadi. Nicht unser Wille muss geschehen. Karena keinginan kita nggak tentu berakhir baik untuk kita. Denn unser Wille ist noch nicht sicher, dass er auch im Guten endet. Cuma Tuhan kita yang tahu apa yang terbaik. Nur Gott weiß, was gut ist. Dan aku mau berdoa supaya kita bisa terus mencari kehendak Dia dalam hidup kita. Und ich bete, dass wir weiterhin seinen Willen suchen in unserem Leben. You are good, you're good, oh. You are good, you're good, oh. You are good, you're good, oh. Sing of His goodness. You are good, you're good, oh. You are good, you're good, oh. You are good, yes you're good, oh. You are good, you're good, oh. Never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. Come on, church. You're never gonna let, you're never gonna let me down. Oh, you're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you're never gonna let me down. You're never gonna let, you are good, you are good. Yes, you are good, you're good. Ooh, you are good, yes you're good. Oh,
you're good. Oh, you are good. You're good, good. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great is your love for us. Sing with me if you agree. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great is your love for us. One more time, just the voice. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great is your love. How great, how great, how great is your love for us. Shall return in rows of white, the blazing sun shall pierce and die, and I will rise among the saints. My gaze transfixed on Jesus' face. Praise His name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord our God. Oh, praise His name. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing your praise. Oh Lord our God, praise His name. Oh
the victor before you. Silence the blows of sin and pain. The heavens are roaring, praise of your glory. For you are raised to life again. You have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above. You have no rival, you have no rival, you have no equal. Now and forever, God, you reign. Yours is the kingdom, yours is the glory, yours is the name above all names. What a powerful name it is. What a powerful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a powerful name it is. Nothing can stand against. What a powerful name it is. The name so beautiful, your beauty. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. The name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus. What a beautiful name. What a beautiful name it is. What a beautiful name it is. Name of Jesus Christ, my King. What a beautiful name it is. Nothing compares to this. What a beautiful name it is. The name of Jesus, thank you. As we sing this song, we want to give you what you deserve, Lord. We want to sing your greatness over our life forever. We are yours, Jesus. We are yours. Thank you. Ajarku berserah, kuasai mataku, yes, Jesus. Bahwa kau besar, menggenggam hidupku. Thank you, Jesus, thank you. Walau ku berjalan di lembah yang kelam, it's you, it was you. Sebab kau besertaku. Come on, church, sing. Selama ku hidup
kebesaran-Mu Tuhan, masa depanku terjaga di tangan-Mu. Yes Lord. Ajarku berserah, kuasai mataku, oh, bahwa Kau besar menggenggam hidupku. Walau ku berjalan di lembah yang kelam, tenang jiwaku, sebab Kau besertaku. Oh, selama ku hidup, apapun musimku, ku percaya kebesaran-Mu, kekuatanku di dalam-Mu. Ku serahkan hidupku, akui kuasa-Mu, ku serukan kebesaran-Mu, masa depanku terjaga di tangan-Mu. Oh, masa depanku di tangan-Mu. Oh, Kau yang berkuasa, surga bumi kan menyembah Yesus, Raja segalanya. Kau yang berdaulat
percaya kebesaran-Mu, kekuatanku di dalam-Mu. Ku serahkan hidupku, pakai kami Tuhan, akui kuasa-Mu. Kebesaran-Mu, masa depanku terjaga di tangan-Mu. Masa depanku terjaga. Sekali lagi katakan masa depanku Tuhan di tangan-Mu. Jaga di tangan-Mu. Thank you Jesus. Jemaat yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, mari kita satu dalam doa. Von Gott geliebte Gemeinde, lasst uns gemeinsam beten. Yes Tuhan, Engkau besar. Ja, Gott, du bist groß. Engkau begitu besar, gak ada kekuatan di atas langit atau di kolong bumi yang lebih besar dari Engkau Tuhan. Du bist so groß, es gibt keine größere Macht auf Erden wie im Himmel, so außer dir, Herr. Tapi walaupun Engkau besar Tuhan, Engkau memperhitungkan kami. Und doch, trotz deiner Größe, Herr, siehst du uns. Terima kasih Tuhan, Engkau mengenal kami. Danke, Herr, dass du uns kennst. Terima kasih Tuhan, Engkau menyayangi kami. Danke, dass du uns liebst. Terima kasih untuk berkat-Mu yang begitu besar dalam hidup kami Tuhan. Danke für deinen Segen, der so groß ist in unserem Leben. Kalau kami bisa ada di tempat ini pada hari ini itu karena-Mu. Wenn wir hier heute sind, Herr, das ist wegen dir. Dan kalau kami mempunyai komunitas yang bisa kami sebut rumah di tempat ini, di kota München, itu karena-Mu Tuhan. Und dass wir hier eine Gemeinschaft haben, ein Zuhause haben, das ist wegen dir. Terima kasih Tuhan, puji syukur kami naikkan kehadirat-Mu. Herr, allen Lobpreis geben wir dir. Bapak, kami mau berdoa untuk gereja kami di tempat ini, Wir beten, Herr, für diese Kirche hier an diesem Ort. untuk Pastor Carlo, untuk Yonata yang memimpin gereja ini. Für die Leiterschaft hier an diesem Ort. Kiranya Engkau yang mau berkati terus, Segne du sie. dan terlebih dari itu kiranya Engkau memampukan kami semua di tempat ini untuk berjalan seturut dengan kehendak-Mu Tuhan. Und Herr, lehre uns alle, nach deinem Willen zu gehen. Ajar kami untuk bisa mempunyai impact di kota München ini. Lehre uns einen Impact zu haben in dieser Stadt. Ajar kami untuk bisa mempunyai impact untuk orang-orang yang kami temui di kehidupan kami sehari-hari. Einen Einfluss zu haben auf die Leute, die wir treffen, Tag für Tag. Makasih Tuhan. Danke, Herr. Kami juga mau berdoa untuk Indonesia. Wir beten auch für Indonesien. Kami mau ucapkan berkat Tuhan untuk negara yang begitu besar, begitu Kau berkati juga. Und wir sprechen Segen aus über dieses große, gesegnete Land. Kami rindu biar kiranya hadirat-Mu nyata di Indonesia. Und wir sehen uns, dass deine Gegenwart verherrlicht wird dort. Kiranya Kau memberkati setiap pemerintahan yang Kau percaya untuk memimpin. Segne du die Regierung, die du dort anvertraut hast. Kami juga mau berdoa untuk setiap orang percaya di Indonesia, biar kiranya Engkau yang mau berkati dan biar mereka juga mempunyai impact, bisa menjadi berkat buat Indonesia. Und wir beten auch für jeden Gläubigen, dass sie einen Impact haben für Indonesien. Makasih Tuhan Yesus. Kami juga mau sebentar akan memberikan persembahan. Und danke, Jesus, wir möchten auch gleich eine Opfergabe geben. Kiranya Engkau yang mau berkati biar ini bisa dipergunakan untuk kebesaran, untuk kemuliaan nama-Mu. Segne du diese und möge es dich verherrlichen, Herr. Tapi terlebih dari itu, ajar kami Tuhan untuk bisa memberikan hidup kami, iman kami, jiwa kami, Aber mehr als das, lehre uns unser Leben, unsere Seele. untuk juga menjadi kemuliaan buat nama-Mu Tuhan. Dass es auch deinen Namen verherrlicht. Sebentar kami juga mau mendengar firman, kiranya Engkau yang mau buka hati kami. Und wir möchten auch gleich dein Wort hören und öffne du unser Herz, Herr. Kiranya Engkau yang mau berkati juga Pastor Carlo yang akan menyampaikan firman. Segne du auch deinen Diener, der das Wort überbringen wird. Biar kiranya ini bisa tertanam dalam hati kami Tuhan. Dass es eingepflanzt ist in unser Herz. Terima kasih Tuhan, puji syukur kami naikkan kehadirat-Mu sekali lagi. Danke, Herr, und allen Lob bringen wir dir noch einmal. Hanya dalam nama-Mu kami sudah berdoa. Im Namen von Jesus Christus haben wir gebetet. Amin. Amen.
Shalom semuanya. Shalom zusammen. Senang sekali kalau kita bisa berkumpul lagi di sini untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan. Ich freue mich, dass wir uns hier wieder versammeln können und den Herrn loben und preisen können. Seperti biasa aku mau tanya siapa yang pertama kali mengunjungi jemaat ini? Und ich möchte wie gewöhnlich fragen, ist jemand zum ersten Mal heute hier in der Gemeinde? Mungkin bisa angkat tangan. Vielleicht kannst du kurz deine Hand heben. Oke. Selamat datang. Herzlich willkommen. Semoga kita bisa bertumbuh bersama-sama di sini. Lass uns gemeinsam wachsen an diesem Ort Tentunya dalam Kristus. und in Christus. Seperti biasa kita juga punya event gereja. Und wir haben noch ein paar Events. Kita punya kebaktian setiap hari Minggu di Wir sini. haben unseren Gottesdienst jeden Sonntag hier Di Mikaelskirche setiap jam 10.30. in der Michaelskirche jeden Sonntag um 10:30 Uhr. Berikutnya kita juga punya doa malam Wir haben einen gemeinsamen Gebetsabend, juga di sini auch hier an diesem Ort jam 19. um 19 Uhr. Kita mulai dengan beramah tamah. Und wir unterhalten uns erstmal Dan kita mulai doanya jam 19.30. und wir fangen das Gebet um 19:30 Uhr an. Berikutnya kita juga punya komsel. Und wir haben auch Zellgruppen. Di komsel kita akan membicarakan lebih lanjut mengenai firman yang telah kita dengar pada hari Minggu. Dort werden wir noch einmal tiefer gehen, über das sprechen, was wir am Sonntag gehört haben. Tentunya juga yang asik kita bakal bertukar pikiran dan bertukar pengalaman. Wir werden unsere Gedanken austauschen und einfach miteinander sprechen. Untuk tempat dan waktunya disesuaikan dengan komsel masing-masing. Ort und Zeit wird von eurer Zellgruppe festgelegt. Tapi kebanyakan komsel diadakan Jumat malam jam 19. Die meisten finden aber Freitagabends um 19 Uhr statt. Ya, dan yang terakhir kita juga punya Sela. Und das letzte, wir haben auch eine Sela. Kita akan melakukan praise and worship juga di sini. Dort haben wir Lobpreis Ya, jam 19 malam. und Gebet um 19 Uhr am Samstag. Ya, itu semua untuk minggu ini. Das ist alles für diese Woche. Saatnya kita untuk mendengarkan firman Tuhan. Und wir wollen jetzt Gottes Wort hören. Aku serahkan ke Kokarno. Dankeschön. Amen. Shalom zusammen. Shalom semuanya. Noch einmal, ist jemand da? Shalom. Shalom. Gerade eben. Oh, einen Moment. Gerade eben im Lobpreis hat es sich angefühlt. Setelah aku mendengar pujian dan penyembahan, Es hat sich angefühlt, als würde eine Armee hinter mir singen. aku merasa seperti ada An army singing behind me. satu pasukan yang bernyanyi di belakang aku. Es war so laut und voller Leidenschaft. Sungguh kencang dan penuh dengan semangat. Und ich freue mich darüber. Dan aku senang sekali akan hal itu. Und ich hoffe, dass wir nicht nur laut singen, Dan aku berharap kalau kita tidak hanya menyanyi dengan lantang, sondern auch vor allem mit unserem Herzen singen. tapi terutama dengan hati kita. Ich hoffe, dass das, was wir sprechen und das, was aus unserem Mund kommt, unsere Lautstärke, Aku berharap apa yang kita ucapkan dengan mulut kita nur ein Spiegelbild dessen ist, wie groß unsere Liebe für Gott in unserem Herzen ist. itu bagaikan cermin seberapa besar Tuhan dalam hati kita. Und ich hoffe, dass die Liebe in unserem Herzen zu Gott mindestens genauso groß und so laut ist, wie ihr, die ihr gerade alle gesungen habt. Dan aku berharap agar kasih sayang kita minimal mungkin sebesar suara kita. Und ich möchte uns einfach daran erinnern, diese Liebe und diese Leidenschaft nicht zu verlieren. Dan aku ingin mengingatkan agar kita tidak kehilangan kasih sayang ini. Und sie nicht nur hier drin zu tragen, sondern auch nach draußen zu tragen. Dan tidak hanya kita ungkapkan di dalam sini, tapi juga di luar sana. So wie Josa schon gebetet hat, hat er gesagt, wir haben ein Zuhause gefunden hier. Seperti yang Koyasa telah doakan kalau kita bisa menemukan rumah kita di sini. Ein Ort, wo wir zusammen mit Gott leben und zusammen mit Gott wachsen. Suatu tempat di mana kita bisa mengasihi Tuhan dan bisa bersama-sama bertumbuh. Wo wir Zuflucht in ihm finden. Kita menemukan satu tempat perlindungan. Aber es gibt noch so viele da draußen. Tapi ada yang lebih lagi di luar sana. So viele unserer Freunde, die wir heute vielleicht hier nicht mehr sehen. Banyak teman-teman kita yang kita tidak temukan hari ini. Die sich vielleicht auf den Weg gemacht haben von zu Hause hinaus. Lagi dalam perjalanan dari rumahnya. Vielleicht so ein bisschen wie der verlorene Sohn, der gesagt hat, Gott, ich habe von dir alles, Vater, ich habe von dir alles bekommen. Seperti yang dikatakan oleh Wie der verlorene Sohn. anak yang hilang, Tuhan aku telah
Ich habe von dir alles bekommen. Aku telah mendapatkan segala hal dari kamu. Ich kenne dich, Vater. Aku mengenal kamu, Ich Bapak. kenne zu Hause. Aku mengenal rumahku. Aber vielleicht ist dem verlorenen Sohn zu Hause langweilig geworden. Tapi mungkin anak yang hilang ini di rumahnya dia merasa bosan. Und dann hat er gesagt, ich möchte die Welt sehen. Kemudian dia berkata, aku ingin melihat dunia. Aber wir wissen ganz genau, wie das geendet hat. Tapi kalian mengerti ceritanya bagaimana itu berubah. Am Ende war er allein, am Ende war er verloren. Pada akhirnya dia sendirian, dia hilang. Und lasst uns nicht sein wie der große Bruder, Dan janganlah kita menjadi seperti kakaknya, der einfach nur zu Hause rumgesessen hat und seine Arbeit getan hat und nicht an seinen Bruder gedacht hat. yang hanya duduk di rumahnya melakukan pekerjaannya dan tidak memikirkan adiknya. Sogar verärgert war, als der kleine Bruder nach Hause kam. Dan bahkan marah ketika adiknya itu pulang ke rumah. Sondern lasst uns ein großer Bruder sein, der sagt, hey, wo ist mein Bruder? Ich muss ihn finden, damit es ihm wieder gut geht. Tapi jadilah kakak yang berkata, di manakah adikku, aku harus menemukan dia. Und ich freue mich, wenn ich meinen Bruder finde und mein Bruder nach Hause kommt. Dan aku akan bersuka cita kalau adikku pulang ke rumah. Ich freue mich, wenn wir wieder zusammen im Haus des Vaters leben und dienen und arbeiten können. Aku bersuka cita kalau kita bisa sama-sama melayani di rumah Tuhan. Weil ich weiß, meinem Bruder geht es nur hier am besten. Karena aku tahu bahwa adikku itu akan merasa yang paling baik ketika dia di rumah. Lass uns nicht ignorant sein, unsere Augen schließen vor allen Leuten, die da draußen sind und uns nur konzentrieren auf uns hier drinnen. Janganlah kita tidak melihat orang-orang yang di luar sana. Ich glaube, ja, Gott wird die Leute zurückbringen, die er beruft, aber er will uns auch benutzen, um dort hinauszugehen und sie zu finden. Aku percaya bahwa Tuhan ingin memakai kita untuk menemukan orang-orang di luar sana. Lass uns diese Liebe haben, Marilah kita punya kasih sayang ini, die zuallererst weiß, was wir haben im Haus unseres Vaters, yang terutama mengerti apa yang kita punya di rumah Tuhan, wie gut es uns geht, seberapa baiknya, wie sehr wir den Vater, unseren Gott, Herrn Jesus, dafür danken sollen. bagaimana kita harus berterima kasih kepada Allah Bapa. Aber auch lass uns die Liebe haben, die Leute hinterher zu laufen. Tapi marilah kita punya kasih sayang di mana kita juga menemukan orang-orang di luar sana. Und ich glaube, viele von euch, wir tun das. Dan aku percaya bahwa banyak dari kita melakukan hal itu. Lass uns nicht aufhören. Janganlah kita berhenti. Und lass es dir nicht darum gehen, gesehen zu werden. Lass es dir nicht darum gehen, gesehen zu werden. Dan janganlah kita hanya tidak melihat. Geh nicht hinaus und suche deinen Bruder nur, damit du sagen kannst, hey, ich bin der gute große Bruder, ich habe meinen kleinen Bruder nach Hause gebracht. Jadilah kakak yang pergi keluar dan mencari adiknya. Der sagt, schau Papa, was ich gemacht habe. Dan berkata kepada ayahnya, Bapak, lihatlah apa yang telah aku lakukan. Oder der sagt, ich bin der Größte, ich habe meinen Bruder nach Hause gebracht. Atau yang berkata, aku adalah kakak, aku telah membawa adikku pulang ke rumah. Die Bibel sagt, wenn du gibst, dann lass deine rechte Hand nicht wissen, was deine linke Hand gibt. Dan Alkitab tertulis, jika kamu memberi dengan tangan kanan, janganlah biarkan tangan kiri mengetahui. Lass uns mit reinem Herzen Tapi dengan hati kita, Gott lieben, mengasihi Tuhan, unsere Leute, unsere Geschwister lieben. mengasihi saudara kita. Einfach aus deinem Leben heraus. Dengan hidupmu. Ich hoffe, du verstehst, was ich meine. Aku harap kalian mengerti apa yang aku maksud. Das ist eigentlich überhaupt nicht das, worüber ich eigentlich sprechen wollte. Itu sebenarnya bukan tema hari ini. Aber irgendwie liegt es mir am Herzen und ich hoffe, dass wir daran denken. Tapi itu ada dalam hatiku dan aku berharap kita bisa merefleksikan hal ini. Denn wir sind nicht von Gott geschaffen, hier einfach nur zu sitzen. Karena kita tidak diciptakan oleh Tuhan untuk hanya duduk di sini. Lass uns gemeinsam beten. Mari kita berdoa. Lieber Gott, Tuhan Yesus, Herr Jesus, Tuhan Yesus, Heiliger Geist, Roh Kudus, wir danken dir. kami berterima kasih Tuhan. Wir danken dir, dass du uns zu dir gerufen hast, Herr. Kami mengucap syukur kalau Engkau telah memanggil kami Zurück in deine Familie, zurück in dein Haus.
kembali ke keluargamu, kembali ke rumahmu, zurück in deinen Segen. ke berkatmu. Du bist so gut und gnädig zu uns. Kau sungguh baik dan berrahmat kepada kami. Und Herr, wir danken dir, dass wir hier auch auf der Welt, in diesem Haus, hier in dieser Kirche ein Zuhause gefunden haben. Tuhan, kami juga mengucap syukur kalau kita bisa menemukan rumah kita di sini. Und wir danken dir, dass es uns hier an nichts fehlt und an nichts mangelt. Dan bahwa kita tidak berkekurangan di sini. Aber ich bitte dich, Herr, Tapi aku berdoa juga Tuhan, lass eine Liebe in unserem Herzen aufkommen. kiranya kasih-Mu bertumbuh dalam hati kami. Eine Liebe, die wir nicht mehr in uns halten können, Kasih yang tidak bisa kami tampung lagi, sondern die wir hinausgeben wollen. tapi kita ingin membagikan kasih ini. Ganz ehrlich, Jujur, pure. murni. Und ich bitte dich, Heiliger Geist, leite und führe du jetzt die nächste Zeit. Dan aku berdoa Roh Kudus agar Engkau memimpin kita, Dass wir das Herz des Vaters erkennen. agar kita bisa mengenali hati Ayah, Dass wir den Willen Jesu erkennen. agar kita bisa mengenali kehendak Tuhan, Dass wir dein Wort verstehen. agar kita bisa mengerti firman-Mu, Es wirklich tief in unser Herz gepflanzt wird. tertanam dengan dalam hati kami, Und es Frucht bringt eines Tages. dan membawa buah. Ich danke dir, Jesus, für jeden, der hier ist heute. Tuhan, aku mau mengucap syukur untuk setiap orang yang ada di sini hari ini, Oder auch online das Video schaut. atau juga melihat video ini secara online. Ich bitte dich, Jesus, lass nur du gesehen werden. Aku berdoa agar hanya Engkau yang bisa tampak, Nicht ich, nicht der Lobpreis, nicht wir, die wir hier vorne stehen. bukan hanya kami yang ada di depan sini, Sondern Jesus, du sollst gesehen werden. tapi Engkau Tuhan, Engkaulah yang harus muncul, yang harus tampak. All das hier ist zu deiner Ehre. Segala yang kami lakukan itu untuk kemuliaan-Mu. Wir machen uns klein hinter dir, Herr. Kami ingin bersembunyi di belakang-Mu Tuhan, Weil wir uns sehnen, dass du groß bist. karena kami rindu, kami tahu bahwa Engkau adalah besar. Danke, Jesus, Terima kasih Yesus für dein Wort, untuk firman-Mu, für deinen Beistand, untuk keberadaan-Mu, für deine Weisheit. untuk kebijakan-Mu. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Lass uns noch ein Lied singen. Mari kita menyanyikan satu lagu lagi. Kau yang terindah di dalam hidup ini, terletak lebih dari segalanya, besar kasih setiamu. Kau yang termanis, kau yang termanis di dalam hidup, tiada Allah Tuhan, Tuhan yang seperti Engkau, besar perkasa, penuh kemuliaan. Ku sembah Kau, ya Allahku, ku tinggikan nama-Mu selalu, sadar utuh tak bertemu, menyembah Yesus Tuhan Rajaku. Ku
Ku tinggikan namamu selalu Tuhan. Tiada lutut menyembah Yesus. Menyembah Yesus, Tuhan Rajaku. Ku sembah Sembah Kau, ya Allahku. Ku tinggikan namamu selalu. Tiada lidah tak mengaku. Engkaulah Yesus. Engkaulah Yesus, Tuhan Rajaku. Engkaulah Yesus, Tuhan Rajaku. Engkaulah Yesus, Tuhan Rajaku. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, Lord, to worship you, oh my soul, rejoice, take joy, my King, take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Sing one more time, I love you, Lord. I love you, Lord, And I lift my and voice. I lift my voice Oh, to worship you, Lord. to worship you, Oh, my soul, rejoice. take joy, Joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet. let it be a sweet, Sweet oh, let it be. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Ja, Herr, lass alles, was wir tun, ein süßer, wohlangenehmer Geruch, ein wohlangenehmer Klang für dich sein. Kiranya apa yang kami perbuat bisa menjadi suara yang manis, bisa menjadi rupa Tuhan. Aber vor allem, was den Ruf unseres Herzens Tapi apa yang terpanggil dari hati kami dir wohlgefallen, Herr. bisa Engkau sukai Tuhan, bisa berkenan di hatimu. Danke, Herr Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Dein Wille geschehe. Kehendakmu lah yang terjadi. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Ihr könnt euch erstmal setzen. Vielleicht bleibst du und du einfach mal oben. Just in case. Lass uns lesen aus Offenbarung 2.
Mari kita baca dari Wahyu 2. Offenbarung 2, Vers 1 bis 7. Wahyu 2 ayat 1 sampai dengan 7. Hier spricht Jesus. Hier spricht Jesus. Di sini Tuhan Yesus berkata, Jesus spricht zu Johannes. Yesus berbicara kepada Yohanes. Und er nimmt ihn mit auf eine Reise. Dia mengajak dia dalam suatu perjalanan Und zeigt Johannes dan menunjukkan kepada Yohanes das, was erstmal auf seinem Herzen liegt, apa yang ada di dalam hati dia, als auch das, was kommen wird. tapi juga apa yang akan datang. Und was wir uns heute anschauen werden, ist das, was Jesus spricht Dan apa yang akan kita lihat hari ini adalah apa yang Tuhan Yesus katakan. zu den 7 Kirchen. Und wir fangen an mit der ersten Kirche, zu den 7 Kirchen in Kleinasien. Ke-7 gereja di Asia Kecil. Diese Kirchen waren Jemaat ini adalah wichtige und bedeutende Kirchen zu der damaligen Zeit. adalah penting dan mengartikan sesuatu di zamannya. Und das, was hier Johannes schreibt in Offenbarung, ist eigentlich ein Brief, Dan apa yang Yohanes tulis di Wahyu adalah satu surat der an diese verschiedenen Kirchen gehen sollte. kepada 7 jemaat ini, Eine nach dem anderen. dan seterusnya. Und ich glaube auch darüber hinaus hinweg. Dan aku percaya juga bahwa tidak hanya kepada 7 jemaat-jemaat ini juga, tapi juga jemaat-jemaat yang lainnya. Und dieses Thema, worüber wir heute sprechen wollen, lag mir schon auf dem Herzen, noch bevor ich nach Indonesien geflogen bin. Dan tema yang akan kita bahas dengar hari ini adalah sesuatu yang udah ada dalam hatiku sebelum aku pulang ke Indonesia juga. Ich hatte es zwischenzeitlich vergessen, Aku telah melupakan itu, aber ich wurde wieder daran erinnert. tapi aku diingatkan kembali. Und wir lesen erstmal. Kita akan baca dulu. Da heißt es, schreib an den Engel der Gemeinde in Ephesus, der in der rechten Hand die 7 Sterne hält und zwischen den 7 goldenen Leuchtern umhergeht, der lässt dieser Gemeinde sagen. Vers 2. Ich weiß, wie viel Gutes du tust, sagt Jesus zur Kirche in Ephesus. Ich weiß von all deiner Arbeit und ich kenne auch deine Standhaftigkeit. Es ist gut, dass du die Bösen in eurer Mitte nicht duldest und die als Lügner entlarvst, die sich als Apostel ausgeben und es doch nicht sind. Weil du dich zu mir bekennst, musstest du geduldig Schweres ertragen und du hast niemals aufgegeben, sagt Jesus. Aber eines habe ich trotzdem an dir auszusetzen. Von deiner anfänglichen Liebe ist nicht mehr viel übrig. Weißt du noch, mit welcher Hingabe du einmal begonnen hast? Was ist davon geblieben? Kehr um und handle wieder so wie zu Beginn. Sonst werde ich kommen und einen Leuchter von seinem Platz stoßen. Eins aber will ich dir zugute halten, dir ist das Treiben der Nikolaiten ebenso fast wie mir. Und jetzt heißt es, wer Ohren hat. Wer hat hier Ohren? Anybody has ears? Wer Ohren hat, soll hören, was Gottes Geist der Gemeinde sagt. Oder den Gemeinden sagt. Wer durchhält und den Sieg erringt, dem will ich die Früchte vom Baum des Lebens zu essen geben, der in Gottes Paradies steht. Dan di situ tertulis, tuliskanlah kepada malaikat jemaat di Efesus, inilah firman dari Dia yang memegang ke-7 bintang itu di tangan kanannya dan berjalan di antara ke-7 kaki dian emas itu. Aku tahu segala pekerjaanmu, kata Tuhan Yesus kepada jemaat di Efesus, baik jerih payahmu maupun ketekunan-Mu. Aku tahu bahwa engkau tidak dapat sabar terhadap orang-orang jahat, bahwa engkau telah mencobai mereka yang menyebut dirinya rasul, tapi yang sebenarnya tidak demikian, bahwa engkau telah mendapati mereka pendusta. Dan engkau tetap sabar dan menderita oleh karena namaku, dan engkau tidak mengenal lelah. Namun demikian aku mencela engkau, karena engkau telah meninggalkan kasih-Mu yang semula. Sebab itu ingatlah betapa dalamnya engkau telah jatuh, bertobatlah dan lakukanlah lagi apa yang semula engkau lakukan. Jika tidak demikian, aku akan datang kepadamu dan aku akan mengambil kaki dianmu dari tempatnya, jikalau engkau tidak bertobat. Tapi ini yang ada padamu, yaitu engkau membenci segala perbuatan pengikut-pengikut Nikolaus yang juga aku benci. Siapa bertelinga, hendaklah ia mendengarkan apa yang dikatakan Roh kepada jemaat-jemaat. Barang siapa menang, dia akan kuberi makan dari pohon kehidupan yang ada di Taman Firdaus Allah. Das Thema heißt Return to the First Love.
Temanya adalah kembali ke cinta semula. Kehre zurück zur anfänglichen Liebe. Bertobatlah, kembalilah ke cinta mula-mula. Und ich war berührt, ich war die letzten 2 Tage, Donnerstag und Freitag. Selama 2 hari ke belakang, aku merasa tersentuh. Hier in München findet gerade eine der größten christlichen Konferenzen statt. Di München ada salah satu seminar Kristen yang terbesar In der Olympiahalle. di Olympiahalle. Das ist 4 Tage lang. 4 hari lamanya Kommen Christen aus ganz Deutschland datang umat-umat Kristen dari Jerman, und sie versammeln sich dan mereka berkumpul und suchen dan mencari Gottes Willen. kehendak Tuhan. Und ich habe eigentlich Videos mitgebracht. Vielleicht zeigen wir sie auch, wenn der Ton vielleicht nicht geht. Wir sehen hier Tausende und Tausende und Tausende und Tausende von Leuten. Kita lihat di sini ribuan orang. In diesem Video singen sie gerade alle Jeshua. Di video ini mereka semua menyanyi lagu Yesua. Sie singen nur den Namen Jesus. Mereka hanya menyanyi nama Yesus. Jeshua, Jeshua, Jeshua. Und du siehst das. Dan kalian bisa lihat ini. Ich war davon so berührt. Aku sangat tersentuh. Weil es hieß immer, in Deutschland gibt es keinen Glauben. Karena di Jerman tidak ada orang yang percaya. In Deutschland haben die Leute den Glauben, die Sehnsucht nach Jesus verloren. Di Jerman orang-orang telah kehilangan kerinduannya akan Tuhan. Aber da stehe ich und ich sehe Tausende von Leuten, die ihre Hände heben, die singen, Jesus begegne mir. Tapi aku berdiri di sana dan aku melihat ribuan tangan yang terangkat dan menyanyi, Tuhan Yesus, temukanlah aku. Als an einem Moment einer der Pastoren hinausgerufen hat, wer möchte den Heiligen Geist empfangen? Ketika pastor memanggil dan bertanya siapa yang ingin Den Heiligen Geist empfangen. menerima Roh Kudus. Auf einmal war die Fläche voll, so wie du es hier siehst. Di sini tiba-tiba penuh. Leute kommen, jung und alt, egal wer. Leute, die noch nicht mal vielleicht die Sprache verstanden haben. Orang-orang datang, muda, tua, mungkin orang-orang yang juga belum mengerti bahasanya. Sie kamen dann hin und haben gesagt, irgendwas in meinem Herzen sagt mir, ich brauche Jesus. Mereka datang dan berkata, di dalam hatiku, aku terpanggil, aku membutuhkan Yesus. Und es hat mich so berührt, Dan itu benar-benar menyentuh aku. weil wir immer gesagt haben, oh, ja, Christen, Deutschland braucht Jesus, Deutschland braucht Christen, lass es eine Erweckung geben. Karena kita sering berkata, ya Jerman membutuhkan Yesus. Und es hat mich einfach daran auch nochmal erinnert, wie sehr suchen wir Jesus? Dan itu mengingatkan aku kembali seberapa kita mencari Tuhan Yesus. Wie sehr suchen die Indonesier hier in Deutschland Jesus? Betapa orang-orang Indonesia di Jerman di sini mencari Yesus. Wie sehr suchen wir diese Gemeinde Jesus? Seberapa bersemangatnya kita mencari Yesus Haben di wir jemaat diesen ini. Durst und diesen Hunger? Kita punya kehausan ini, kelaparan ini. Dann habe ich nur gelesen aus Offenbarung 2. Kemudian aku baca di Wahyu 2, Hier spricht Jesus di sini Tuhan Yesus berkata, und er sagt zu der Kirche, dan dia berkata kepada jemaat, wir sind eine Kirche, wir stehen seit 34 Jahren kita adalah satu jemaat, kita telah berada selama 34 tahun. und wir machen vieles gut. Dan kita melakukan banyak hal yang baik. Viele Leute, mit denen ich spreche, die sagen, wow, was ihr macht, das ist unfassbar. Banyak orang-orang yang berbicara kepada aku, mereka berkata, kalian luar biasa. Die Events, die ihr macht an Weihnachten, Ostern, wow. Yang kalian lakukan di perayaan Natal, perayaan Paskah. Euer Lobpreis hört sich ja fast professionell an. Dan tim praise and worship kalian seperti profesional. Wow, ihr habt Zellgruppen, die laufen. Bagaimana komsel kita telah berjalan.
All das hat die Gemeinde in Ephesus genauso gemacht, wenn nicht sogar besser wahrscheinlich. Dan itu semua telah dilakukan di jemaat di Efesus. Mungkin Jesus juga lebih sagte, baik. ich sehe, was du tust und du tust es gut. Tuhan telah berkata, aku melihat apa pekerjaanmu dan engkau melakukan itu dengan baik. All deine Aufgaben machst du exzellent, sehr gewissenhaft. Segala tugasmu kamu lakukan dengan tekun, dengan teliti. Aber dann sagt Jesus, Tapi kemudian Tuhan Yesus berkata, aber wo ist deine anfängliche, pure Liebe hin? tapi di manalah kasih mula-mulamu yang murni? Ich glaube, Jesus fragt mich das auch oft und vielleicht in deinem Herzen weißt du es ganz genauso, dass Jesus dich auch heute fragt, wo ist deine anfängliche Liebe zu mir hin? Mungkin Tuhan Yesus juga berkata ke dalam hati kalian, di manakah cinta kalian yang mula-mula? Du könntest vielleicht sagen, ach, da spricht er nur zur Gemeinde in Ephesus. Mungkin kalian bisa berkata, ya Tuhan Yesus hanya mempertanyakan ini ke jemaat di Efesus. Aber in Vers 7 heißt es doch, Tapi di ayat ke-7 di situ tertulis, wer Ohren hat, siapa yang mempunyai telinga? ich sehe hier eine Menge Ohren. Aku lihat di sini ada banyak telinga. Wer Ohren hat, hört. Siapa yang punya telinga, Was der dengarlah Geist spricht zu den Gemeinden. apa yang Roh katakan kepada jemaat-jemaat. Es ist eine Warnung und eine Erinnerung an uns. Itu adalah satu peringatan kepada kita. Und ich glaube, Gott fragt, oder es ist so, ich möchte die Frage stellen, Dan aku ingin mempertanyakan, beschäftigen wir uns als Kirche apakah kita sebagai satu jemaat sibuk kepada, zu sehr mit dem Was, sibuk akan apa als dass wir uns mit dem Wem beschäftigen? daripada siapa? Verstehst du, was ich meine? Apakah kalian mengerti apa yang aku maksud? Kommen wir zu Gott als Individuen Apakah kita datang kepada Tuhan secara pribadi, satu individu, immer nur mit dem Was, dengan apa anstatt mit dem Wem zu sprechen? daripada siapa yang kita bicarakan? Jenny macht das gerade richtig gut, weil das ist deutsche Grammatik. Good job. Beschäftigen wir uns zu sehr mit dem Was als mit dem Wem. Apakah kita sibuk akan apa dibandingkan dengan siapa? Wie kommst du zu Gott? Bagaimana kamu datang kepada Tuhan? Weil ich kenne das. Karena aku kenal itu. Wenn ich zu Gott komme, Kalau aku datang kepada Tuhan, dann ist vielleicht eins der Gebete so. mungkin aku berdoa seperti demikian. Gott, Tuhan, was apa soll ich als nächstes tun? yang harus aku lakukan berikutnya? Oder Gott, Atau Tuhan, was apa ist meine Berufung? panggilanku? Oder Atau Gott, bitte erfülle, was ich brauche. Tuhan tolong kabulkan apa yang aku perlukan. Anstatt einfach zu sagen, Gott, Daripada aku berkata, Tuhan, hier bin ich. inilah aku. Wer bist du? Siapakah engkau? Lass uns kennenlernen. Mari kita saling mengenali satu sama lain. Ich möchte wissen, wer du bist, wie du denkst, Aku ingin tahu siapakah engkau, bagaimana engkau berpikir, was du fühlst. apa yang engkau rasakan. Daraus hinaus wird alles was beantwortet werden. Dan dari situlah akan terjawab pertanyaan yang dimulai dengan apa. Beschäftigen wir uns zu sehr mit was. Apakah kita terlalu sibuk akan pertanyaan apa Mit einem Ding, dengan satu benda anstatt mit der Person Christi. daripada dengan orangnya? Weil Jesus sagt hier, Karena Tuhan Yesus berkata di sini, und er erinnert uns nicht hier, dan dia juga mengingatkan kita di sini. er sagt, hey, Kirche Gottes, Dia berkata di sini, jemaat Tuhan. er sagt nicht, wo oder warum oder du hast die Liebe verloren. Dan dia tidak berkata engkau telah kehilangan kasihmu. Weil verlieren ist wie ein Schlüssel. Ich weiß jetzt zum Beispiel gerade auch nicht, wo mein Schlüssel ist. Ich habe ihn verloren. Karena kehilangan seperti aku sedang kehilangan kunciku, aku tidak tahu dia di mana. Da könnte sagen, hey, wenn du die Liebe verloren hast, dann kann ich sie dir wieder geben, weil Gott weiß, wo etwas ist und er kann dir was verloren ist, kann er dir wieder geben.
Karena itu seperti jika kamu kehilangan kasih ini, maka Tuhan Yesus bisa memberikan lagi kasih ini karena dia tahu di manakah itu berada. Aber er spricht zur Gemeinde nicht, wo hast du deine Liebe verloren? Tapi dia tidak berkata kepada jemaat, bertanya di manakah engkau kehilangan kasihmu, Sondern, tetapi warum hast du deine Liebe vernachlässigt? kenapa engkau meninggalkan kasihmu, Diese erste Liebe. kasih mula-mula ini. Auf Griechisch ist das Wort, das dort steht, Aphiemi. Dan dalam bahasa Yunani itu berarti atau katanya aphiemi, Übersetzt auf Englisch heißt es to leave or to abandon. yang berarti untuk meninggalkan. Was ist abandon auf Deutsch? Apakah meninggalkan dalam bahasa Jerman? You know what abandon is, right? Kalian mengerti apa itu meninggalkan? Why have you abandoned your first love to me? Kenapa engkau meninggalkan cinta mula-mulamu kepada aku? Das heißt doch, dass du bewusst Itu berarti bahwa engkau dengan penuh kesadaran weißt, dass diese Liebe da ist, aber du vielleicht mit anderen beschäftigt bist und sie einfach mehr und mehr verlassen hast. engkau tahu bahwa cinta itu ada di situ, tapi engkau sibuk dengan hal-hal yang lain. Und Jesus sagt, Dan Tuhan Yesus berkata, das habe ich an dir zu bemängeln. Du vernachlässigst die Liebe zu mir. kalian meninggalkan cinta mula-mulamu dari aku. Und ich dachte nur, Gott, was meinst du damit? Dan aku berpikir, Tuhan, apa yang engkau ingin katakan dari sini? Ich komme doch jeden Sonntag und jeden Dienstag und jeden Freitag und jeden Samstag und immer wenn ich muss, dann komme ich doch, ich liebe dich doch. Aku datang setiap hari Minggu, Jumat, Sabtu, dan kapanpun jika engkau membutuhkan aku akan datang, aku mengasihi engkau. Aber dann habe ich zurückgedacht an anfängliche Liebe. Kemudian aku kembali berpikir akan cinta mula-mula. Wer von euch war schon mal verliebt? Siapakah dari kalian yang pernah jatuh cinta? Ich war schon. Aku sudah. Ja, wenn du schon mal verliebt warst, Kalau kalian pernah jatuh cinta, vielleicht ist es Jahre her. mungkin sudah bertahun-tahun yang lalu. Ich hoffe nicht. Ich hoffe, dass du immer noch genauso verliebt bist in deine Frau oder deinen Mann. Aku berharap kalau kalian masih sama cintanya dari sekarang dan beberapa tahun yang lalu juga. Aber auch hier, das ist auch mein eigener Fehler. Jane fragt mich manchmal. Jen pernah bertanya kepada aku, So Terkadang. manchmal sagt sie, where did the romance go? Hey, that's honest, that's true. kemana cintanya pergi? Fragst du Findy auch, where did the romance go? Findy versteckt sich hin. Aber das ist doch eigentlich nur, weil wir am Anfang vielleicht den extra Effort gegeben haben. Wir haben extra Mühe uns gemacht. Tapi itu adalah karena pada awalnya kita telah berusaha dengan keras Um diese Liebe zu zeigen. untuk menunjukkan kasih ini. Wirklich, dass der andere weiß, hey, ich liebe dich. Agar orang lain tahu bahwa aku mengasihi engkau. Und wir sollten das nicht vernachlässigen. Dan kita harusnya tidak meninggalkan itu. Auch bei Gott. Juga pada Tuhan. Vor allem bei Gott. Terutama pada Tuhan. Nur weil du weißt, Gott, du kennst mein Herz, Hanya karena kalian tahu bahwa Tuhan engkau mengerti hatiku. heißt es nicht, dass wir sagen können, Gott, du siehst mein Herz, ich brauche nichts tun. Itu tidak berarti bahwa engkau mengenali hatiku. Aku tidak butuh untuk menunjukkan itu. Kasih aku. Denn Karena dari situlah dann kann es dazu führen, itu bisa mengakibatkan dass nicht nur die andere Person die Liebe nicht mehr spürt, tidak hanya orang lain tidak lagi merasakan kasih sayang ini, sondern dass du vielleicht selber nicht mehr ganz genau weißt, liebe ich oder liebe ich nicht mehr. tapi juga dirimu sendiri. Kamu tidak lagi tahu bahwa apakah aku masih mengasihi dia atau Es ist tidak. vielleicht alles zu normal geworden. Mungkin itu sudah menjadi hal yang biasa. Ist es noch Liebe? Apakah masih kasih? Return to the first love. Kembali ke cinta mula-mula. Jesus sagt hier in Vers 5, lass uns nochmal Vers 4 und Vers 5 bitte aufmachen. Mari kita baca lagi dari ayat 4 dan 5. Dort heißt es, ich habe das an dir auszusetzen, von deiner anfänglichen Liebe ist nicht mehr viel übrig. Und dann in Vers 5. Aber weißt du noch, mit welcher Hingabe du einmal begonnen hast? Was ist davon geblieben? Und Jesus sagt, hey, du hast es verloren, aber ich sage dir auch die Antwort, das ist Jesus, das ist gut. Sorry, das war zu viel.
Willst du? Oder soll ich weitermachen? Okay, ich mache weiter. Jesus sagt, du hast deine Liebe verloren, aber er gibt dir auch die Antwort darauf, wie du diese Liebe wiederfindest. Tuhan Yesus berkata, kamu telah meninggalkan kasih ini, tapi carilah lagi, kembali lagi apa yang kau ingin lakukan pada awalnya. Du kommst zu dir zurück, indem du das tust, was du am Anfang getan Kamu hast. bertobat dengan cara kamu lakukan apa yang pada awalnya ingin kamu lakukan. Und das ist, glaube ich, nicht einfach. Aku percaya itu tidak mudah. Stell dir vor, du hast deine Liebe vernachlässigt zu irgendjemandem. Kalian bisa bayangkan kalau engkau meninggalkan kasih sayang kamu dari orang lain, Dann wird es dir schwerfallen, etwas wieder zu tun aus Liebe. kemudian kamu akan merasakan bahwa sulit untuk melakukan sesuatu dengan cinta. Weil wir Menschen, wir sagen immer, I'm not feeling it today. Karena kita sebagai manusia, kita sering berkata, aku nggak merasa ingin melakukan hal ini. Ich weiß, ich liebe Gott, aber ich spüre es nicht so ganz. Aku tahu bahwa aku mengasihi Tuhan, tapi aku tidak merasakan hal itu. Also werde ich nichts tun dafür. Oleh karena itu aku tidak akan melakukan hal apa-apa. Oder es fällt mir einfach schwer. Atau sulit untuk aku melakukan hal itu. Aber ich glaube, hier ist das, wo wirklich unsere Aufgabe liegt. Tapi aku percaya bahwa disinilah tugas kita. Um wieder zu lieben, musst du das tun, was du am Anfang getan hast. Untuk kembali mengasihi lagi, kalian harus lakukan apa yang pada awalnya ingin kalian lakukan. Wenn du zurück willst zu der ersten Liebe. Kalau kalian kembali ke cinta mula-mula, Kennst du einen Freund oder eine Freundin, die gerade verliebt ist oder vor kurzem frisch verliebt war? apakah kalian kenal ada teman kalian yang baru jatuh cinta? Oder habt ihr mal so jemanden gekannt? Atau kalian kenal orang ini? Ihr werdet merken, dass bei dieser Person Kalian akan menyadari bahwa orang ini, sich auf einmal Dinge verändern. dia berubah. 2 Dinge ganz besonders. 2 hal terutama. Weiß jemand, was das ist? Apakah kalian tahu apa? Irgendjemand? Ada yang mau nebak? Looks. Looks, okay. Looks, okay. Penampilan, Prioritäten? Okay. prioritas. Das ist ein guter Punkt. Ja. Prioritäten, ja. Ich habe einen Freund, der ist frisch verliebt. Kalau aku punya teman yang baru jatuh cinta, Der hat auf einmal keine Zeit mehr. dia nggak punya waktu lagi. Yo, Bro, hast du morgen Zeit? Komm, wir müssen, keine Ahnung, lass uns zocken. Kamu besok ada waktu nggak? Ayo kita main game. Bro, morgen ist nicht so gut. Besok nggak bisa. Okay, übermorgen. Oke, lusa. Ist schwierig. Susah. Kennst du das? Apakah kalian kenal? Schon mal erlebt? Pernah mengalami? Okay. Und dann, Dan kemudian, 5 Wochen später, 5 minggu kemudian, hast du vielleicht doch einen Termin gefunden. kamu punya jadwal. Okay, Bro, in 5 Wochen, okay, dieser Termin steht. Oke, 5 minggu lagi kita ketemu di hari ini. Okay, 5 Wochen später, wir treffen uns. 5 minggu lagi kita ketemu. Und dann fragt, yo, Bro, wie geht's? Kemudian menanyakan kabar. Was hast du so gemacht? Apa yang kamu lakukan? Und dann sagt er nur, Kemudian dia hanya berkata, ja, wir kita. waren hier und wir waren das und wir haben das gemacht und es war so schön und weißt du. Und dann dieser Moment und dann haben wir alle gelacht, weil sie sowas Lustiges gemacht hat und es war so schön. Kita pergi ke sini, kita melakukan hal ini dan kita begini, kemudian dia tertawa dan itu bagus sekali. Und weißt du, morgen haben wir schon wieder Pläne und sie hat dieses und sie hat jenes für mich gekauft und sie ist so wunderbar. Dan besok kita udah punya rencana, dia udah beliin sesuatu buat aku. Schon mal erlebt? Bahwa kalian pernah mengalami? An meine Bros hier und an meine Sisters hier. Saudaraku dan saudariku di sini. Diese Dinge verändern sich. Hal-hal ini berubah. Auf einmal hat die Person keine Zeit mehr, Tiba-tiba orang ini tidak punya waktu lagi weil die Zeit bei jemand anderem ist karena waktunya telah dihabiskan dengan orang yang lain und sie hat keine anderen Themen mehr, dan dia nggak punya tema lagi weil die yang Themen nur lain noch die andere Person ist. karena temanya hanya tentang orang yang lain ini. It's the same with God, man. Ini sama seperti dengan Tuhan. Die das erste Mal
Gott empfangen haben, Jesus empfangen haben in ihrem Leben. Orang-orang yang baru menerima Tuhan Yesus. Kennt ihr die Leute? Apa kalian mengenal orang-orang ini? Die sagen nur, yo, when's the next worship, bro? Dia bertanya-tanya, kapan kita worship lagi? Wann ist die nächste Gebetsabend? Kapan doa malam berikutnya? Oder der geht irgendwo auf die Straße Atau dia ke jalan, und er wird angerempelt. Und er wird angerempelt. kemudian dia disikut. Und dann sagt dieser Bro, Gott segne dich, mein Bruder. Kemudian orang ini berkata, Tuhan Yesus berkati kamu. Kennst du Jesus? Apa kalian kenal Yesus? Kannst du dich an diese Zeiten erinnern? Apakah kalian mengingat waktu-waktu ini? Als für dich nichts wichtiger war, als vor Gottes Thron zu kommen, zu kommen und einfach nur Worship zu singen. Tidak ada yang lebih penting daripada datang kepada Dia dan memuji dan menyembah Dia. Als du nicht warten konntest, bis der nächste Gottesdienst war. Kamu tidak bisa menunggu lagi kapan ibadah berikutnya. Als du auf einmal mit deinen Freunden gesagt hast, komm, lass uns die Bibel lesen. Tiba-tiba kalian berkata kepada teman kalian, ayo kita sama-sama baca Alkitab. Als du so viele Sticker hattest, die schreiben, Jesus loves you und du sie überall hingestickert hast. Kemudian kamu punya banyak stiker dan yang berkata Tuhan Yesus mencintai kamu. Wir sollten so Sticker machen, Jesus loves you, und dann schauen wir mal, wer die meisten mitnimmt. Kalian, Just kidding, ist nicht so wichtig. Aber wenn du zurück willst zu Gottes Liebe, tapi kalau kalian ingin kembali ke kasih Tuhan, let's start maybe going back to worship. mari kita mulai dengan memuji. Let's start going back to the Word. Mulai dengan kembali ke firman Tuhan. Lass uns starten, wieder Worte Gottes in den Mund zu nehmen, als Worte der Welt in den Mund zu nehmen. Mari kita mulai dengan berkata-kata dari firman Tuhan dan bukan hanya kata-kata dunia. Denn Jesus sehnt sich nach deiner Liebe zu ihm. Karena Tuhan Yesus rindu akan kasih kamu kepada Dia. Und jetzt möchte ich noch eines sagen. Dan aku ingin mengatakan satu hal lagi. Jesus sehnt sich nach seiner Liebe zu dir. Tuhan Yesus rindu akan kasihmu kepada Dia. Und was du tust für sein Haus oder für ihn, was du tust, Dan apa yang kamu lakukan untuk rumah Dia, untuk Dia, apa yang kamu lakukan, ist zweitrangig. itu sekunder. Es ist nicht unwichtig. Bukan tidak penting. Dein Dienst ist nicht unwichtig. Pelayanan kalian bukannya tidak penting. Aber was ich zumindest hier rausgelesen habe, ist es zweitrangig. Tapi apa yang aku baca di sini adalah pelayananmu, apa yang kamu lakukan, itu Weil wir haben ja sekunder. gelesen, Jesus sagt, bekehre dich. Karena Tuhan Yesus telah berkata, kembalilah, bertobatlah. Das heißt, besinne dich zurück. Dan itu berarti Besinne dich zurück. kembali lagi. Auf das Eigentliche. Kembalikanlah pikiranmu ke sesuatu yang benar. Weil Jesus sagt, wenn du das nicht tust, Karena Tuhan Yesus berkata, kalau kamu tidak melakukan hal itu, dann nehme ich den Lampenständer von dir. maka aku akan mengambil kaki Dian ini dari kamu. Was bedeutet das? Apa artinya itu? Vielleicht ist es so viel, wie das bedeutet, dass Gott seine Gunst, seine Gegenwart, seinen Segen von dieser Kirche nehmen wird. Mungkin itu berarti bahwa Tuhan Yesus mengambil karunia-Nya, berkatnya dari jemaat ini. Und was bleibt übrig Dan apa sisanya in einer Kirche, wo Gottes Gegenwart nicht ist? dalam satu jemaat jika jika keberadaan Tuhan Yesus tidak ada di jemaat ini? Es ist nur eine andere Organisation. Hanya satu organisasi, Es ist nur eine andere Versammlung von Menschen. hanya perkumpulan dari orang-orang. Dann brauche ich nicht hierher zu kommen, dann brauche ich nicht in die Kirche kommen. Maka aku tidak perlu untuk datang ke sini, tidak perlu datang ke gereja. Deswegen lass uns die Liebe nicht verlieren. Maka dari itu marilah kita tidak tinggalkan kasih ini. Wenn wir die Liebe verlieren, Karena kalau kita kehilangan, meninggalkan kasih dann ini, verlieren wir den Zweck unseres Daseins. kita kehilangan juga tujuan kita. Die Kirche verliert ihren Sinn, Jemaat kehilangan artinya. weil Jesus es wegnehmen wird von uns. Karena Tuhan Yesus mengambil itu dari kita. Ich möchte nicht, dass wir eine Kirche werden, die keine Gunst Gottes hat, die keinen Zweck mehr hat. Aku tidak ingin kita menjadi satu jemaat yang tidak mempunyai karunia Tuhan. Ich möchte nicht, dass wir eine Kirche sind, wo Gottes Gegenwart nicht mehr da ist. Di mana keberadaan Tuhan tidak ada lagi.
wo Abläufe, Traditionen, alles, was wir schon immer getan haben und dieses und jenes wichtiger ist als die Liebe zu Gott. Karena ritual, tradisi apa yang telah kita lakukan itu lebih penting dibandingkan Tuhan. Denn dann ist diese Kirche keine Kirche mehr. Oleh karena itu, jemaat ini tidak akan jadi jemaat Tuhan lagi. Weißt du, zum Abschluss, Terakhir, wenn wir uns zu sehr damit beschäftigen als Kirche mit dem, was wir tun müssen, über unsere Strukturen, über unsere Aufgaben, was als nächstes kommt, kalau kita jadi jemaat yang sibuk akan struktur, apa yang akan kita lakukan berikutnya, anstatt dass wir Zeit mit Gott verbringen, dibandingkan kita memakai waktu kita dengan Tuhan, ist es wie in einer Familie. itu seperti dalam satu keluarga, Familie mit Kindern. keluarga dengan anak-anak. Den Kindern ist es wichtiger, dass der Vater oder die Mutter da ist, Bagi anak-anak lebih penting kalau ayah dan ibunya ada dengan mereka, als das, was sie für sie tun. daripada apa yang ayah dan ibunya lakukan untuk mereka. Ich weiß, die Eltern werden denken oder sagen, es ist wichtig, das, was ich tue, das tue ich für dich. Aku tahu bahwa orang tua akan berpikir apa yang aku lakukan itu untuk kalian, untuk anak-anakku. Aber ich glaube, die Kinder, die das nicht wissen, die werden sagen, hey, mir ist es wichtiger, wenn du da bist. Tapi aku percaya bahwa anak-anak ini tidak mengerti dan mereka akan berpikir bahwa ketika orang tuaku berada denganku itu lebih penting. Wenn wir Zeit miteinander verbringen. Kalau kita menghabiskan waktu. Weißt du, einer der größten Streite zwischen Paaren, glaube ich, Salah satu pertengkaran besar antara pasangan adalah, zumindest das, was man so immer überall hört und sieht, atau setidaknya yang banyak kita dengar atau lihat, da sagt dann der eine Partner zum anderen, du hast keine Zeit mehr für mich. satu orang berkata kepada pasangannya, kamu tidak ada lagi waktu untuk aku. Und dann sagt der Partner, aber ich habe keine Zeit, weil ich für dich arbeite, damit wir ein Haus haben, damit wir zu essen haben, damit wir dies haben, damit wir jenes haben. Tapi orang lain ini berkata, pasangannya berkata, aku bekerja agar kita bisa mempunyai rumah, bisa makan, bisa beli ini, bisa beli itu. Semua ini untuk kamu. Aber was davon ist erst und was davon ist zweitrangig? Tapi dari situ apa yang sekunder? Nichts davon ist unwichtig. Bukan tidak penting, Aber was ist erst und was ist zweitrangig? tapi apa yang pertama dan apa yang kedua. Und ich glaube, wenn die Person sagt, hey, du verbringst keine Zeit mehr mit mir, dann ist wohl die Zeit wichtiger. Dan aku percaya bahwa ketika satu orang berkata kamu tidak lagi mempunyai waktu untuk aku, maka dari itu waktu ini adalah yang pertama. Wenn die Kinder sich freuen, dass Papa und Mama da sind, dann ist wohl die Gegenwart wichtiger. Kalau anak-anak senang kalau misalnya orang tuanya berada dengan mereka, bahwa keberadaan ini adalah yang penting, yang paling penting, nomor satu. Und wenn Gott sagt, Jesus sagt, hey, du hast deine Arbeit machst du gut, aber du hast deine Liebe verloren, dann ist wohl die Liebe wichtiger. Dan kalau Tuhan Yesus berkata bahwa pekerjaanmu itu telah kamu lakukan dengan baik, tapi kamu telah kehilangan cintamu, Dann ist wohl die Liebe wichtiger. maka dari itu cinta ini lebih penting. Und ich schließe jetzt mit einem Gedanken ab. Dan aku akan menutup dengan satu kata Für uns als Kirche, untuk jemaat kita. wenn wir uns damit beschäftigen, was als nächstes kommt, welche Strukturen wir haben müssen, welche Entscheidungen getroffen werden müssen, Kalau kita banyak menghabiskan waktu, bagaimana struktur kita, apa yang berikutnya harus kita lakukan. weil wir sprechen ja über die Kirche als Braut Gottes, um das Königreich kommen zu lassen. Karena kita berbicara di sini bahwa gereja adalah mempelai Tuhan. Möchte ich vor allem all unseren Dienenden sagen. Terutama aku ingin berkata kepada pelayan-pelayan kita. Ich habe einen Quote gehört von Pastor Bill Johnson von Bethel Church. Aku dapat satu perkataan dari Pastor Bill Johnson dari Bethel Church. Ich verstehe es selber noch nicht ganz. Aku belum sepenuhnya mengerti ini. Aber er hat eine Aussage gemacht, in der er gesagt hat, structure is birthed out of romance. Tapi dia berkata bahwa struktur ini lahir dari cinta. Und er hat das Beispiel genommen, auch aus Offenbarung. Dan dia mengambil contoh dari Wahyu. In der Offenbarung Di Wahyu, wird die neue Stadt Jerusalem kota baru Yerusalem bezeichnet als Braut Christi.
disebut sebagai mempelai Tuhan. Und das Komische an dieser Stadt ist, Dan yang aneh dari kota baru ini, die ist so perfekt maßgeschneidert, dia sangat sempurna dipotongnya. fast schon in meinen Gedanken irgendwie fast schon symmetrisch. Dalam pikiranku kota ini sangat simetris. Weil es heißt, die Stadt kommt wie aus dem Himmel herab. Karena di situ tertulis bahwa kota ini turun dari surga. Eine Stadt, die 1500 Meilen lang und 1500 Meilen breit ist. Panjangnya 1.500 mil dan lebarnya 1.500 mil. Perfekt quadratisch. Kotak secara sempurna. Und an jeder der Wände, an jeder der Mauern Dan setiap dindingnya waren 3 Tore. ada 3 pintu gerbang. Perfekt symmetrisch. Sempurna simetris. Und diese 3 Toren waren gemacht aus einer Perle. Dan 3 pintu gerbang ini diciptakan dari satu mutiara. Also jedes Tor war eine Perle. Setiap gerbang dari satu mutiara. Eine vollkommene Perle. Satu mutiara yang sempurna. Und die Straßen Dan jalannya waren aus purem Gold. dari emas yang tulen. Es ist eine Stadt, die ich mir nur so vorstellen konnte, dass sie perfekt ist. Perfekt strukturiert, perfekt, all in all perfect. Kota ini adalah kota yang sempurna. Und diese Stadt wird bezeichnet als Braut Gottes. Dan kota ini tertulis sebagai mempelai Tuhan. Braut Christi. Mempelai Tuhan. Das Einzige, was ich daraus verstanden habe, ist, Dan satu hal yang aku mengerti dari ini adalah, ich glaube, aku percaya dass wenn wir Liebe zu Gott haben, kalau kita mempunyai cinta kasih dass kepada wenn die Tuhan, Kirche zuallererst Liebe zu Gott hat, kalau satu jemaat terutama nomor 1 dann mempunyai werden kasih alle, sayang pada Tuhan, dann werden alle Strukturen, alle Aufgaben werden sich perfekt ordnen. maka setiap struktur, setiap tugas akan lahir dari situ. Darüber brauchen wir uns nicht zu viele Gedanken machen. Dan oleh karena itu kita tidak perlu menghabiskan banyak waktu untuk memikirkan tentang hal itu. Denn dort, wo Liebe ist, Karena di mana kasih sayang itu ada, werden wir Wege finden. maka kita akan menemukan jalan. Ich sage nicht, wir müssen Struktur und Planungen jetzt über Bord werfen. Aku tidak berkata bahwa kita harus meninggalkan segala rencana, Aber bevor wir etwas tun, tapi sebelum kita melakukan suatu hal, bevor wir anfangen zu planen, sebelum kita mulai untuk merencanakan, zu strukturieren, untuk membuat satu struktur in der Kirche als auch in unserem eigenen Leben, dalam jemaat tapi juga hidup kita, suchen wir zuerst Gott in Liebe, carilah terlebih dahulu kasih Tuhan, sprechen wir das erst mit ihm ab. bicarakanlah dulu dengan Dia Oder nicht? atau tidak. Und wenn wir etwas tun und planen, Karena jika kita melakukan dan merencanakan sesuatu, tun wir es in Liebe. kita melakukan itu dengan kasih. Ich möchte uns einfach nur als Gemeinde wirklich einladen. Aku ingin mengundang kita sebagai jemaat Tuhan. Ich sage immer, Gott hat einen großen Plan. Aku selalu berkata bahwa Tuhan Yesus memiliki rencana yang besar. Und ich weiß, wie viele von uns hier, wir haben den Drang und den Willen, etwas zu tun. Dan aku percaya bahwa setiap dari kita mempunyai urutan dan kehendak untuk melakukan sesuatu. Und das ist gut. Dan itu adalah sesuatu yang baik. Aber Tetapi nicht, wenn wir nicht davor und nicht, wenn wir nicht in allem immer zuerst Gott suchen, immer zuerst ihn an erste Stelle stellen. Tapi itu tidak berarti bahwa kita tidak menempatkan Tuhan Yesus di urutan pertama, bahwa kita tidak berbicara kepada Dia terlebih dahulu. Wichtiger ist, dass wir diese Dinge tun, die die Liebe zu ihm zeigen. Kita melakukan hal ini untuk menunjukkan kasih kita kepada Dia. Wichtiger ist, dass wir zurückgehen in Lobpreis, in Anbetung, in Gebet. Lebih penting daripada praise and worship kita. Wichtig ist, dass wir zurückgehen in Anbetung, in Lobpreis und in Gebet. Penting adalah jika kita kembali ke pujian dan penyembahan kepada Dia, berdoa kepada Dia. Wichtig ist, dass wir zurückkommen in sein Wort. Penting adalah bahwa kita kembali lagi ke firman Dia, firman Tuhan. Bevor wir den nächsten großen Outreach planen, bevor wir das nächste große Event planen, bevor wir das nächste große Seminar planen. Sebelum kita merencanakan event besar berikutnya, Liebe Gott zuerst. kasihilah Tuhan terlebih dahulu. Lass uns gemeinsam einen Moment Zeit nehmen.
Mari kita ambil waktu. Vielleicht kannst du deine Augen schließen oder offen halten, wie du magst. Kalian bisa menutup mata kalian atau membuka. Vielleicht erinnert dich Gott jetzt daran, Mungkin Tuhan Yesus mengingatkan kamu sekarang an den Moment, als du das erste Mal von Gott gehört hast, als du das erste Mal seine Liebe gespürt hast. pertama kali engkau merasakan cinta kasih Dia. Als du das erste Mal diese große Liebe zu ihm hattest. Pertama kali engkau memiliki kasih sayang yang besar ini kepada Dia. Und er sagte, komm zurück. Dan Dia berkata, kembalilah, bertobatlah, Komm zurück. kembalilah. Und für all diejenigen, die vielleicht diese Liebe Gottes noch nicht erfahren haben, Dan untuk kalian yang belum mengalami kasih sayang Tuhan ini, ich bete, dass Gott du ihnen diese Liebe zeigst, deine Liebe. aku berdoa agar Tuhan kau tunjukkan kasih-Mu kepada orang-orang ini. Denn daraus wird Liebe aus ihrem Herzen entspringen. Karena dari situlah akan muncul kasih sayang dalam hati mereka Für dich. untuk engkau. Denn wir lieben Gott, weil Gott uns zuerst geliebt hat. Karena kita mengasihi Tuhan, karena Tuhan Yesus mengasihi kita terlebih dahulu. Und wenn du diese Liebe erfahren möchtest, Dan kalau engkau ingin mengalami kasih sayang ini, fange an, diese Mühen zu machen. mulailah dengan berusaha. Gib dir Mühe, in den Lobpreis zu gehen. Berilah usaha untuk datang ke praise and worship, Gib dir Mühe, ins Wort zu gehen. untuk membaca firman-Nya. Auch wenn dein Körper und deine Gedanken sagen, lieber was anderes. Juga jika tubuhmu dan pikiranmu berkata lebih baik melakukan hal yang lain, Mach den Effort. berusahalah, Zeige, tunjukkanlah dass du Gottes Liebe suchst. bahwa engkau mencari kasih Tuhan. Er wird sich finden lassen. Dan Dia akan menemukan engkau. Und du wirst eine Liebe erfahren wie nie zuvor. Dan kalian akan mengalami kasih sayang ini. Danke, Jesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Danke, Gott. Danke, Heiliger Geist. Terima kasih Tuhan, terima kasih Roh Kudus. Dein Diener hat dein Wort überbracht, Herr. Pelayanmu telah membawa kalimat-Mu, firman-Mu Tuhan. Heiliger Geist, wirke du nun. Roh Kudus, sekarang Engkaulah yang bekerja. Zeige du dich Tunjukkanlah dirimu im Leben jedes Einzelnen. dalam hidup setiap dari orang di sini. Denn nur deine Berührung, Karena hanya sentuhan darimu, nur deine Gegenwart, hanya keberadaanmu, nur eine Begegnung mit dir verändert unser Leben. satu pertemuan dengan dirimu yang bisa merubah hidup kita. Herr, ich bin nur dein Werkzeug, das dein Wort überbringt. Kami hanyalah alatmu, Aber ich bitte dich, Herr, tapi aku berdoa, begegne uns allen. temukanlah kami semua. Denn ich sehne mich, Karena aku rindu dass wir alle diese Liebe haben, bahwa kita memiliki kasih sayang ini, diesen Hunger, kelaparan ini, diesen Durst, kehausan ini, diese Sehnsucht, immer bei dir zu sein, Jesus. satu rasa rindu selalu berada dekat denganmu. Ich danke dir, Herr, Tuhan, aku berterima kasih für den Gottesdienst, untuk ibadah, für jeden Diener, der gedient hat, untuk setiap pelayan yang melayani, für jeden Einzelnen, der gekommen ist heute in die Gemeinde. untuk setiap jemaat yang datang. Und ich bitte dich, Herr, dass du sie segnest. Dan aku berdoa agar Engkau memberkati. Liebe Gemeinde, Jemaat Tuhan, empfange nur den Segen. terimalah berkat-Mu. Der Herr segne dich und behüte dich. Tuhan Yesus memberkati kalian dan melindungi kalian. Lass es sein Angesicht leuchten über dich Dan kiranya pancaran sinar wajahnya und gebe dir Frieden. memberikan kita rasa damai. Der Herr lasse sein Angesicht leuchten über dich
Tuhan Yesus memancarkan sinar wajahnya kepada kalian. und seid ihr gnädig. Dan kiranya engkau terberkati Von heute bis in alle Zeit. dari sekarang dan selama-lamanya. Im Namen von Jesus Christus. Dalam nama Yesus Kristus. Amen. Amin. Gott segne dich. Tuhan Yesus memberkati kalian. Bis nächstes Mal. Sampai jumpa minggu depan. Love you. Oh, how we love you. You are the word of hearts adore. Jesus, we love you. Oh, how we love you. You are the word of our hearts adore. Jesus, we love you. Oh, how we love you. You are the word of our hearts adore. Jesus, we love you. Oh, how we love you. You are the word of our hearts adore. Our hearts adore. Our hearts adore. Happy Sunday everyone. Selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Schönen Sonntag. God segne euch.